So as we discuss that it. Embaririra ya Ibanda Munisiparite ey'omwaka gw'eby'esente ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano enkumi ibiri abiri na mukaaga etandikire kuhaajaanwaho eri omu buhumbi oburikweshoba 18 kandi orukiiko rukoreirwe aha ishomero rya Ibanda Integrated. Ba kansara, abakozi ba munisiparite na n'abandi bantu bakuru nibo beetabire omu mbaririra egi. The first output is on infrastructure development and management where we have the construction of administration block phase 3 at Nyabuhikye and is expected to be at 285 millions. Under that very project, we do monitoring and service investment cost which is expected at 15 million. Ekigyendererwa ekikuru eky'orukiiko oru omu kukora embaririra egi n'okutunga ebiteekateeko by'abantu ahari ebyo ebishemereire kukorwa. Barikuhayo bimwe ahari ebyo, emifuregye ya Bufunda n'emwe egambirweho. Nitushaba ngu esente ezi muriyo nimupuraningira kukora omufuregye ezo ezi muriyo nimuronda so far baatugambiraho ngu hariho miliyooni kinaana n'ina kwonka nk'abantu ba Bufunda nibashaba ngu esente zaitu za property tax zibe nizo zaayongyera ahari ezo. Ahabw'enki tutakukwata esente kimwe kya kabiri kya Auto Revenues tukagira ngu ebe in the next financial year tube tubyemererize as Ibanda people nk'abantu ab'obusaasi bw'Ibanda twena tweteraniire hamwe ab'okuha amabare bagaheere busha ab'okuha amaramu bagiheere busha itwe ebyo ebya BOQs bya ba engineer tubireke tufune ko aha AGCOAS tuzite omu tufuregye eki kwonka turebe ngu tufuregye eki twakigeza. Emifuregye egi eshomirwe okuba neija kukorwa esente zirikurenga biriyoni ishatu beitu kwonka eri omu porojekiti ezitaine sente. Ahabw'enshonga egi, aba nibenda ngu munisiparite ekozese esente z'omushoro okujuna abantu b'ekicweka eki. Itwe omu ntaasya yaitu na local revenue titukubaasa kugira ngu yoona twagichannelinga twagita nkahi? Twagita aha drainage. Baibuli okugambira omuntu ngu nabatizya funded almost 4 billion kintu kikorwa billion bitaano okagambira omuntu 4 billion hati orikutwara arakuyamba ki? Oihireho enshonga z'emifuregye, abandi nabo bahireho ebiteekateeko byabo aha mbaririra egi. Tractor ahabw'okuba nooshusha mubaire nimukoresa ez'entiizano. Nanyenda kuheereza observation na request ngu abebembezi bagumizemu barobinge ahabw'okuba neyetengwa. Amaizi nigeyongyera kandi ekirikureeta ekyo n'okusanga nk'orushozi rukajwara busa. Emiti eyabaire erimu abantu bakagikuura, emiti eyabaire erimu bagyotsya amakara. Mbwenu ku twakutamu okubyara emiti omu rushozi, emiti egyo yamara kukwata ekaatuubyaho. Amakuru aga gashakwa Timothy Mushabe.